Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, su, break. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, like, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Kau kagak menghormati keamanan banget ya, Lai. Masa nikah kagak undang-undang kita? Melanggar kode etik ini namanya, Dan. Sebagai senior handal, gue merasa kagak dihargai sama kau. Kalau udah kita, mendingan aja ada yang ngabisin makanan. Awas aja kalau ketemu, gue cabut tompel lah. Ngapain nungguin ketemu? Kita ke rumahnya aja yuk. Siapa tahu ada makan makanan bekas. Iya juga ya. Yaudah yuk, kita ke rumah kau. Sekalian kita minta ganti untung. Ayo dah. Lah, ayo. Ayo, ayo doang, kagak mau jalan. Udah yuk. Ayo dah, rambut singa. Ayo. Jadi kesirian gua sama kau masa? Kesirian ngapa lu? Masa kita yang punya pacar, dia yang kawin? Itu dinamakan jodoh kagak ada yang tahu, Er. Siapa tahu lu pacaran doang sama Caca, tapi Caca kawin sama orang. Buset, kalau ngomong jangan sekadar katanya aja lah. Lah, emang lu bisa mastiin kalau Caca jodoh lu, ayo? Iya juga sih. Lah, lu juga belum tentu jadi sama Bella, ayo. Jangan so tau lu, Bir. Gua mah udah pasti jadi. Orang babanya Bella udah setuju sama gua. Mau babanya setuju kek, kagak kek. Kalau bukan jodoh mah tetep aja gagal. Tuh kan, babanya Bella nelpon. Diam lu, jangan napas lu. Gua mau angkat telepon lu. Iya, lu kelar teleponan, gue yang modar, kagak napas, sambil geledek. Iya loh. Waalaikumsalam. Kenapa, Pah? Iyalah, makan masih pakai goreng garam aja, bahasanya Pah. Oh, kagak, Pah. Lagi bisnis doang ini sama temen. Emang apa dah? Bisnis kentut. Oh, oke oke. Tolong ke sono, Pah, segera. Udah keren-keren bahasanya pakai papa. Biar ngomong ke sana, bahasanya ke sono. Kek. Jember bar gue denger ah. Udah amatan ah. Ya udah, gue mau ke rumah Bila dulu ya. Meran sono. Masih sore, kagak ada yang nongkrong lagi apa ini? Sedih amat ya, teman main udah pada kawin. Gua doang ini masih berjuang. Malahan Caca masih pengen kerja dulu sebelum kawin. Yah, dialah. Turun mesin dah Joni gue ini, kagak diganti-ganti oli. Bodoh-bodoh, bawain periwitan polisi bodoh. Periwitan yang ditiupkan, yang buat markirin. Iya, mama mau denger suaranya. Iya, dialah. Di mana belinya periwitan polisi kayak gini? Bodoh pokoknya bawain, sama polis-polisinya bawain. Buset, kagak bisa mah. Ya udah, berarti papa mau anak kita ileran kayak grandong. Buset. Ya udah iya, ayo cari polisinya. Buruan, keburu pengennya hilang, Pak. Iya, sabar. Ngapa, Pak? Nyuruh Toing ke sini? Hah? Ngomong apa dia, Bel? Bang Toing nanya, kenapa dia disuruh kemari? Oh, iya, Ing. Bapak nyuruh kamu ke sini karena bapak mau ngajak kamu liburan, sekalian refreshing. Lah, emang papa udah sembuh? Lah, jangan sampai, Ing. Kalau sampai kambuh, bisa-bisa batal liburan kita. Bukan kamu, Pak. Maksud Bang Toing, papa udah sembuh belum? Oh, kirain kambuh. Alhamdulillah, bapak udah sehat, Ing. Paling tinggal check up doang, ke rumah sehat. Lah coba itu, ke rumah sehat dikata. Bagus dah kalau begitu. Emang mau liburan kemana, Pak? Apaan katanya? Emang mau liburan kemana? Kata Bang Toing. Oh, niatnya sih mau keluar negeri, Ing. Sekalian mau main ke rumah temen bapak di sana. Iya, keluar negerinya ke negara mana? Jauh, Ing. Di Bali. Buset ya, Bali mah masih satu negara, Pak. Kali aja ngeliat bikini dijemur, jadi tambah seger. Hahaha. Gimana? Mau kan kamu? Iya mau, Pak. Kemana juga mau saya. Kalau perginya sama anak bapak. Apaan katanya? Iya Bang Toing mau, Pak. Ya harus mau lah. Kapan lagi kamu bisa keluar negeri? Iya juga. Ya udah, Bella mau keluar bentar ya, Pak, sama Bang Toing. Ya udah sana. Tapi pulangnya beliin papa dongkal ubi sama kue serambi lempit ya. Iya. Ayo, Beb. Yaudah, Toing keluar dulu ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Ma? Udah lega belum, Ma? Sabar, Pak. Biar ibunya puas dulu niup-niup peluitnya. Pak, Mama pengen baju polisi, Pak. Nah, lu kagak boleh, Ma. Gak apa-apa, Pak. Ini termasuk tugas kami untuk mengayomi masyarakat. Aduh, jadi kagak enak saya, Pak. Maaf ya, Pak Pol. Bawaan bayi ini soalnya. Iya, Bu, gak apa-apa. Ya udah, saya buka baju dulu ya. Gimana? Udah belum, Ma? Sabar nggak apa-apa? Iya. Maaf ya, Pak Pol, jadi ngerepotin. Oh, nggak apa-apa, Pak. Ini udah tugas kami. Jadi, Bapak santai aja, oke? Pak, pengen celananya, Pak. Ya ampun, Ma. Kesian Pak Polnya, Ma. Waduh. Nggak apa-apa, Pak. Nggak apa-apa. Ya udah, saya buka baju dulu ya, Bu. Aduh, sekali lagi sih minta maaf ya, Pak Pol. Oh, nggak apa-apa, Pak. Nggak apa-apa. Ini termasuk tugas kami kok, Pak. Ini buat Pak Pol beli rokok. Oh, nggak usah, Pak. Nggak usah. Kita udah dapat gaji kok. Jadi santai aja, santai. Ya udah, kalau gitu saya pamit dulu ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.